Kay natunong man ang birthday ni Chichi sayang adlaw na tawhan, dire dayon namo gi-celebrate sa Pungtod Beach, Simala, Sibunga. Og dire ra ka makitag beach nga naay baka. Flex din sa escabeche, sit up sa lamisa, og haling para magsugba. Pero si Papa napakong. Basta na ay selebrasyon, naapod na ilimnon. Aron mas malingaw og mag-enjoy ang mga batanon. Og dihang dapita, gibali na nako ang sinugba. Og pila ra may dagan sa sugilanon, naluto na dayon. Gihiwa na dayon, og gisunod nako ang hotdog nga napagod. Gitatsapan unta nako ketchup, pero di na jud madala. Happy birthday, Shirley. Kay kompleto naman ang mga sudan, unya humanapod gipanalanginan, humanapod og kantag happy birthday, unsa pa may atong dugayan, manghabhab na tagoys. Kay sige naman lang tagkarne, dire na punta sa preskong lato, tamis kayo nga watermelon, og fresh nga pipino, aron healthy. Og para mas legit, imnan dayon og tuba. Kana, para layo sa sakit. Maulagi pero dool pod sa igit.